Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini, saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat santai dan ringan, iaitu dia yang sedang dilamun cinta atau Everyday I Love You. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mengupas siapakah dia, seseorang yang mulai jatuh cinta dengan kamu setiap hari dan sedang dilamun cinta keranamu. Baiklah, kita teruskan saja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya terapkan bahawa setiap pembacaan memerlukan kebijaksanaan kamu kerana akan ada yang resonate dan akan ada yang tidak. Teman-teman, kita mulakan dengan mengecek dahulu siapakah dia, seseorang yang sedang dilamun cinta. Nah, kita akan lihatkan ya kepada karakteristik orang ini ya. Siapakah dia? Seseorang yang sedang dilamun cinta. Orang ini sedang dilamun cinta kerana kamu. Nah, kita akan lihatkan ya, siapakah dia? Seseorang yang sedang dilamun cinta keranamu. Wow, kad pertama Two of Swords, teman-teman. Seseorang yang sedang bingung. Orang ini mencintai kamu. Jikalau kamu bertanyakan apakah dia mencintai kamu, apapun situasi hubungan kamu, sama ada single dan sebaliknya, jawapannya ya, teman-teman. Orang ini mencintai kamu. Nah, apa yang tidak di sini adalah, apa yang no di sini ya, adalah kerana orang ini sedang bingung. Dia tidak dapat memberikan kamu jawapan. Nah, jikalau dia sering-seringan dipush oleh kamu untuk memberikan sebuah jawapan, bukan sahaja dia akan mengambil waktu yang lama ya untuk memberikan kamu sebuah jawapan ataupun kepastian, tetapi orang ini cenderung menghindar dan kemudiannya meninggalkan hubungan ini. Nah, terpulang kepada kamu ya, kondisi hubungan masing-masing. Apakah dia orang baru yang baru hadir dalam hubungan kamu, seseorang yang baru kamu kenali dalam 1 tahun ya, ataupun dia adalah orang lama. Yang pasti teman-teman, orang ini mencintai kamu, pernah mencintai kamu, tetapi gagal memberikan sebuah kepastian. Nah, seperti saya sebutkan tadi, jikalau dia sering-seringan dipush ya, ataupun diminta sebuah kepastian, orang ini bukan saja cenderung menghindar, tetapi dia bakalan pergi meninggalkan koneksi ini. Saya tidak tahu teman-teman ya, saya juga menangkap energi yang seseorang ini mungkin sudah memblokir kamu atau sudah pergi meninggalkan hubungan ini. Dia seseorang yang sepertinya tidak konsisten, datang dan pergi, orang yang pasif, seseorang yang tidak tahu mengekspresikan perasaannya, dan orang ini sebenarnya ya cenderung tidak sukakan komitmen. Saya terapkan sekali lagi ya, dia cenderung seseorang yang tidak sukakan komitmen. Di sini teman-teman ada judgment ya. Saya merasakan di hubungan ini ya, terlihat dengan jelas ya, walaupun mungkin sudah ada yang memblokir, menghindar ya, tetapi kamu sering-seringan seperti orang ini, mungkin merasakan mungkin ada ya perubahan yang baik yang bakal berlaku nanti daripada keputusan yang sudah dia ambil, ataupun masih mengharapkan hubungan ini. Seperti masih mengharapkan kepada sebuah perubahan yang baik ke depannya, atau ingin mendapat kesempatan kedua. Sama ada ini energi daripada orang ini, ataupun ini mungkin energi kamu ya. Nah, walaupun di sini kita sedang membincangkan orang ini, ada kalanya seperti biasa ya, energi pembacaan ini ada kalanya boleh terbolak-balik di antara energi kamu, dia dan orang lain. Kerana ini adalah pembacaan umum ya. Seperti ingin mendapatkan kesempatan kedua bagi hubungan ini. Kerana kamu juga percaya ya, pertemuan kamu dengan dia ini bukanlah secara kebetulan, tetapi sudah ditakdirkan. Seperti ada seseorang yang perlu menjalankan karmanya, maka kamu perlu ya mengenali orang ini dan orang ini hadir dalam hidup kamu. Saya juga melihatkannya akhir-akhir ini seperti wujud kesedaran daripada jiwa orang ini tentang perasaan cintanya terhadap kamu. Cenderung lebih kepada setelah dia pergi meninggalkan.
Setelah dia pergi meninggalkan kamu, memblokir kamu, tidak mengendahkan kamu, seperti baru ada kebangkitan di jiwanya yang menyedari bahawa apakah sepatutnya dia memperbaiki hubungan ini. Walaupun dia tidak memberikan kamu jawapan, dia tertanya-tanya teman-teman, apakah yang sepatutnya berlaku adalah dia memperbaiki hubungan ini. Dan dia cuba melihat ke depannya ya, apakah hubungan ini masih akan ada perubahan yang baik, diberikan kesempatan kedua untuk memperbaiki segala sesuatu yang sudah dirosakkan. Nah, saya merasakan orang ini cenderung ya, jikalau kamu berdealing dengan seseorang yang sudah berkomitmen, it's very hard to say ya. Orang ini mungkin cenderung tidak setia. Entah kenapa saya menarik energi seperti ini. Nah, ini adalah sesuatu yang asas yang perlu kamu tahu teman-teman ya. Just for your knowledge ya. Jika seseorang itu cenderung tidak setia dengan pekerjaan, tidak setia dengan orang tuanya, tidak setia dengan kawan-kawannya, tidak setia dengan keluarganya, adik-beradiknya, tidak setia dengan sesuatu apa pun yang diberikan kepada dia, seperti tanggungjawab dan sebagainya, maka kamu harus memahami secara asas orang ini memang tidak akan setia dengan apa-apa pun. Nah, if you fail to see this, jika kamu gagal memahami ini dan kamu nak cepat-cepat, then you will never understand this person. Jikalau dia cenderung orang yang tidak setia, bagi apa pun dia tidak akan setia, kerana memang begini perangainya. Tetapi akhir-akhir ini wujud kesedaran ya, dari jiwanya setelah dia mendengarkan intuisinya, wujud sebuah kesedaran dan dia sudah menyanyiakan kamu. Kerana apa? Kerana selama ini kamu sering ada buat si dia. Maka tidak perlu diperjuangkan, tidak perlu memberikan usaha, tidak perlu memberikan sebuah tindakan kerana kamu tidak akan ke mana-mana. Nah, apa yang perlu diperjuangkan? Kamu sentiasa ada untuk si dia. Nah, kini dia menyedari ya, sesuatu yang dia tinggalkan, wujud kesedaran di dalam hatinya. Mungkin kamu dengan dia ya sering ada panggilan hati di antara satu sama lain. Mungkin kamu sering merindukan dia sehingga dia tersedar ya, merasai energi kamu. Nah, ini adalah energi seseorang yang sedang dilamun cinta. Kita lihat lagi ya. Beberapa di antara kamu di sini mungkin ya pernah bekerja sama dengan orang ini, pernah melakukan sesuatu untuk membuktikan diri kamu kepada dia. Seperti jika dia merasakan kamu ini tidak cukup baik untuk dirinya, kamu seperti cuba berusaha membuktikan bahawa kamu ini pantas dicintai, pantas dihargai, dan kamu sangat berusaha untuk mendapatkan perhatian si dia. Di sini teman-teman, entah mengapa ya, saya menarik energi sebuah kepercayaan yang sudah musnah. Nah, kamu sesuaikan ya dengan kondisi hubungan masing-masing. Seperti ada sebuah kepercayaan yang sudah dimusnahkan di sini. Nah, wujud kesempatan kedua untuk memperbaiki setelah orang ini mencari solusi kepada masalah atau hubungan ini. Beberapa di antara kamu bukan saja mungkin pernah bekerja sama dengan si dia, mungkin di lingkungan pekerjaan yang sama, ataupun saya merasakan ada perbezaan ya di antara kamu dengan orang ini dari segi status, agama, budaya dan sebagainya. Mungkin segi usia yang amat berbeza begitu teman-teman ya. Di sini saya merasakan sebenarnya ya di awal perhubungan ya, saya merasakan energi kamu meledak-ledak kepada orang ini. Tetapi dia seperti perasaan yang dia miliki untuk kamu itu tidak begitu kuat. Hanya sebatas suka sama suka, sebatas hiburan, tertarik dengan kamu. Nah, ini di awal perhubungan. Kita akan lihat kad ini seterusnya ya. Energi seseorang yang kini sedang dilamun cinta dan jatuh cinta dengan kamu setiap hari. Kita akan lihatkan ya. Wow, ada 5 of Wands teman-teman. Orang ini teman-teman ya, sepertinya dipaksa melakukan sesuatu di dalam hubungan ini yang bercanggah dengan keinginan dia. Contohnya seperti mungkin dia merasakan dirinya dikekang, disudutkan, terpaksa melakukan sesuatu yang tidak membahagiakan dirinya tetapi membahagiakan kamu. Nah, ini termasuk ya memberikan jawapan-jawapan yang bohong agar hati kamu terhibur. Jika dia disudutkan begini, dia terpaksa memberikan jawapan yang sebenarnya tidak telus ataupun tidak jujur dari hatinya. Beberapa di antara kamu ya melibatkan ahli keluarga dan orang-orang terdekat yang turut ya mungkin pernah bertengkar dengan si dia ataupun bercanggah ya tidak menyetujui hubungan ini dengan orang ini yang melibatkan pertengkaran di among family members ya, di kalangan keluarga, adik-beradik ya, ada banyak salah faham. Dan saya merasakan dengan begitu kuat ya energi orang ini yang sering-seringan dituntut oleh kamu
untuk memberikan jawapan. Dia seperti being pushed. Bagi jawapan sekarang. Kamu mau nikah tidak dengan aku? Kamu mau nikah ataupun tidak? Ataupun kamu hanya ingin menghabiskan waktu? Nah, dia sering-seringan yang merasakan kamu very pushy. Nah, di sini teman-teman, saya tidak akan sugarcoat ya. Segala sesuatu itu apa yang saya rasakan, apa yang dijabarkan, maka itu yang akan saya terangkan ya. Saya akan jelaskan berlandas dengan keterbukaan kad-kad ini. Nah, teman-teman, orang ini merasakan kamu terlalu mengejar, terlalu meledak-ledak perasaan kamu akan dirinya, sehingga dia merasakan agak sukar ya untuk melayan kamu, di samping mempunyai perbezaan-perbezaan yang tertentu dan mungkin ya tidak mendapat dukungan keluarga di atas hubungan ini yang sering-seringan wujud sebuah rasa malu, dimalukan, kata-kata kesat yang dilemparkan, dan ini membuatkan orang ini saat ini banyak memikirkan tentang hubungan ini. Nah, pada awal mula seperti saya sebutkan tadi, dia tidak begitu kuat perasaannya pada kamu. Tetapi ini seiring ya terbukanya kad-kad ini teman-teman ya. Kini orang ini seperti lebih banyak mencari tahu akan diri kamu, keberadaan kamu, ingin kepoin apakah kamu kini sudah mungkin ya bernikah dengan orang lain, mungkin mempunyai pacar yang baru, apakah yang sedang kamu lakukan, dan dia seperti merasakan ada sedikit ya kedinginan daripada kamu di sini, membuatkan dia seperti tidak dapat menerima hakikat ini dan kemudiannya cuba cari tahu. Ada sifat penasaran, kepo, mungkin mencari tahu daripada kawan-kawan kamu, apakah kini kamu mempunyai pacar yang lain, sudah kembali bernikah ataupun kamu sudah tidak mahukan dirinya lagi. Nah, pada awal perhubungan mungkin energi kamu yang lebih meledak-ledak ya kepada orang ini, tetapi kini setelah kamu mungkin ya memberikan sedikit perubahan dengan step back, mungkin kamu cuba mendinginkan, cuba melihatkan ya bagaimanakah ke depannya nanti jika kamu mendiamkan dia kini mulai ada perasaan penasaran. Nah, orang ini mungkin cenderung menggunakan akaun palsu, memantau kamu di media sosial, mengikuti postingan story-story kamu, ataupun dia mungkin secara langsung mencari tahu mengenai kamu daripada kawan-kawan kamu, kawan-kawan dia, dan seperti ada sedikit sikap, entah mengapa ya, saya menangkap sedikit sikap yang tidak matang teman-teman. Tidak kira lah ya sama ada orang ini masih muda, sepantaran dengan usia kamu ataupun orang yang sudah berusia, dia seperti ada sisi keanak-anakan berlandaskan sifat keponya. Dia seperti ingin mencari tahu, ingin memulakan sebuah tindakan untuk seperti, I wouldn't say memperjuangkan kamu, tetapi sekurang-kurangnya melakukan tindakan awal. Seperti bergerak melawan arus dan ingin melihat ya bagaimanakah hubungan ini nanti. Nah, teman-teman, orang ini kebanyakannya tidak bergerak ya. Dia tidak bergerak dan seperti merasakan agak sukar untuk bergerak di dalam hubungan ini. Perasaan ini berbalik kepada kad yang pertama ini, terbelenggu. Dia tidak tahu apa yang harus dia lakukan. Kalau dia bergerak, dia bertanyakan apakah langkah dia ini tepat, tetapi dia masih memikirkan kamu. Dan in fact ya, sering memikirkan kamu sebenarnya, sehingga wujud penasaran ingin mencari tahu akan keberadaan kamu, apa yang kamu lakukan, tetapi terlalu ego untuk mengungkapkan ini. Ada rasa keterikatan dengan kamu, walaupun mungkin ya kamu dengan dia masing-masing cuba melepaskan satu sama lain. Nah, di sini teman-teman, koneksi hubungan yang sedang digantungkan. Maksudnya apa teman-teman? Maksudnya tidak ada kata putus, sama ada dari kamu ataupun dia mengenai koneksi ini. The Hangman. Dia cuba memperlihatkan daripada sudut yang berbeza, cuba berfikir daripada sudut yang berbeza agar dia mendapatkan sebuah pencerahan. Dia tidak tahu apa yang harus dilakukan di sini. Sebenarnya dia sangat ingin memulakan sebuah tindakan kepada kamu, tetapi dia tidak tahu caranya dan dia tidak yakin apakah cara ini akan berkesan. Nah, di sini teman-teman ya, setakat ini energi Pisces, Libra, Leo, Gemini, Aquarius sangat kuat ya dalam pembacaan hari ini. Dan juga ada energi lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius. Yang tidak terlihat setakat ini adalah Pisces, Cancer, Scorpio. Tetapi Pisces ada tadi ya, ini Hangman ya. Cuma Cancer, Scorpio. Tetapi teman-teman jangan begitu tertakluk ya kepada zodiak sign yang hadir. Baik teman-teman, kita akan lihatkan lagi ya. Ini adalah sedikit sebanyak ya karakteristik ataupun ciri
ciri-ciri orang ini ya, saya merasakan orang ini benar-benar tidak suka disudutkan. Dia berjiwa bebas dan tidak suka ya being pushed around. Dia tidak suka jika kamu memush dia dan seperti inginkan sebuah jawapan yang pasti dari dirinya, membuatkan dia berkonflik batin dan akan bertindak dengan sesuatu yang agak bercanggah dengan kemahuan ataupun tidak sesuai dengan harapan kamu. Lagi dipush, dia akan bertindak dengan bercanggah ya daripada harapan kamu. Apa yang kamu ingin dia lakukan, dia tidak akan lakukan. Kerana orang ini ya, sepertinya saya menangkap energi seorang yang sangat berhati-hati dalam menjalankan hubungan. Mungkin kerana ada cinta yang bersegi-segi dan sebagainya, membuatkan tindak tanduk orang ini tidak akan cepat. Agak lama untuk dia memutuskan sesuatu kerana dia perlu berhati-hati. Maka ini membuatkan dia terikat ya, terbelenggu, tidak tahu apa yang harus dia lakukan ya mengenai hubungan ini. Jikalau dia ingin memberikan kamu sebuah jawapan, mungkin memulakan sebuah langkah, dia juga tidak pasti bagaimana untuk melakukannya. Dia takut teman-teman, jika dia mulakan sebuah tindakan awal, memulakan sebuah langkah, kamu akan lebih keras ya, lebih pushy. Nah, ini yang membuatkan orang ini sangat takut. Dan dia cenderung ya tidak suka dikejar. Dia tidak suka seseorang yang sentiasa available for him, available for her. Maksudnya, jikalau kamu sering-seringan ada untuk orang ini, dan dia tahu walaupun mungkin tidak berkomunikasi, saling tidak mengabari, ada yang sudah hilang, memblokir, tapi daripada perasaan dia, intuisi dia, kamu sentiasa ada. Nah, perkataan ada ini teman-teman, it's a problem. Jikalau kamu sering memberikan gambaran, kamu sentiasa ada untuk dirinya, maka tidak banyak yang perlu dia perjuangkan. Nah, ini yang perlu kamu faham. Seperti saya sebutkan awal tadi, look at karakteristik dia. Apakah dia setia dengan pekerjaannya? Atau dia sering pindah kerja? Apakah dia setia dengan ibu bapanya? Apakah dia setia dengan adik-beradiknya? Apakah dia setia dengan kawan-kawannya? Lihatkan kepada semua sudut ini. Jikalau kamu pergi ke sebuah restoran, apakah dia bersikap baik dengan pelayan-pelayan di restoran itu? Ataupun dia bersikap sedikit kurang hajar? Dari sini kamu boleh melihat siapakah dia. The key ya, kata kunci itu begini teman-teman. Jikalau dia cenderung tidak setia dengan apapun di sekelilingnya, mungkin mempunyai haiwan peliharaan ni, ya, haiwan peliharaan itu mungkin sakit dan mati. Dengan cepat dia menggantikan dengan haiwan peliharaan yang lain. Secara psikologi, semua sudut ini jika kamu pandangkan baik-baik, seseorang yang tidak setia dengan satu benda pun tidak akan setia dengan apa pun. Jikalau kamu gagal memahami asas ini, maka agak sukar untuk kamu menjadi seorang yang bijaksana menjalankan sebuah hubungan. Nah, tidak semua pembacaan akan sesuai dengan kamu, teman-teman. Jangan cuba cocok-cocokkan energi ini jika energi ini tidak sesuai dengan kamu. Jangan lupa, ini general reading, bukan pembacaan peribadi. Ambil mana yang resonate sahaja. Ramai di antara kamu bertanya di kolom komentar, "Kak, kalau dia benar-benar cintakan saya, mengapa dia tidak perjuangkan?" Nah, ini adalah jawapannya. Mengapa dia perlu perjuangkan? Kerana kamu sentiasa ada buat dirinya. Kerana setengah orang teman-teman mencintai kamu ini tanpa perlu ada perasaan untuk memiliki kamu. Maka dia hanya mencintai kamu. Kerana perasaan mencintai kamu ini menghiburkan hatinya. Dia tidak pernah terfikir untuk memiliki kamu. Maka dia tidak akan perjuangkan. Saya harap jawapan ini dapat menjawab ya kebanyakan daripada soalan yang merunsingkan kamu. Kamu perlu bijaksana teman-teman. Study this person. Sebagai seorang kawan, walaupun sebatas sahabat, pelajari gerak-geri dia. Daripada hari ini, pilih kawan kamu dengan baik. Gunakan mata hati kamu, mata batin kamu. Lihatkan karakteristik dia dengan orang lain. Bagaimanakah dia melayan ibu bapanya? Bagaimanakah dia melayan adik-beradiknya? Apakah ada kala dia berkasar dengan mereka? Orang yang tidak menghormati ibu bapanya sendiri lebih mengutamakan kamu contohnya, maka dengan cepat akan melupakan kamu. Orang yang tidak setia dengan apa pun tidak akan setia dengan apa pun. Maafkan saya ya, saya kerap mengulangi ya. Saya cuba menerapkan ini agar kamu pay attention. Walaupun saya tahu ya, mungkin beberapa di antara kamu fed up ya, "Kak, jangan ulang Kak. Saya terpaksa ulang sayangku. Kalau tidak kamu tidak faham." Ya, ini penting. Ini adalah asas setiap perhubungan.
fahami ini dulu, kemudian kamu boleh lihatkan, oh mengapa dia begini, mengapa dia begini. Before you ask the why question, lihatkan kepada sudut-sudut ini. Bukan saja dengan orang yang kamu cintai, tetapi dengan semua kawan-kawan kamu. Baik teman-teman, berbalik kepada tema readingan hari ini. Kita cuba lihatkan ya, bagaimanakah ungkapan perasaan dia ke kamu saat ini. Kita cuba lihatkan kata-kata si dia ke kamu detik ini. Seseorang yang sedang dilamun cinta, atau mungkin ya baru menyedari yang dia sedang dilamun cinta kerana kamu. Yang pada awalnya mungkin ya mungkin tidak jatuh cinta dengan kamu, hanya sebatas suka sama suka. Tetapi kini secara perlahan-lahan hatinya terbuka ya untuk jatuh cinta dengan kamu. Kita lihatkan daripada ungkapan kata-katanya. I'm so lost without you. Baru dia sedar teman-teman. Mungkin beberapa di antara kamu di sini sudah agak bijaksana dan mengundurkan diri kamu. Tidak mahu mengejar, fokuskan kepada pekerjaan. Mungkin selama ini kamu abaikan keluarga, abaikan ibu bapa, anak kamu, pasangan kamu. Tetapi kini kamu cuba mengabaikan si dia. Nah, kini dia merasakan I'm so lost without you. Baru dia sedari. Ya, teman-teman, baru dia sedari tanpa kamu dia kehilangan. Baru dia sedari ya, ketika ini mungkin ya selama ini kamu sering memperjuangkan dia, sentiasa ada buat dirinya, maka dia cenderung tidak menghargai. Nah, kini kita lihatkan ya, seseorang yang sedang dilamun cinta. I can't sleep at night thinking about you. Kini apabila kamu memberikan perubahan kepada ataupun perubahan sikap ya, mungkin kamu kurang mengabari, tidak bertanyakan banyak soalan, tidak menyudutkan dia berkonflik batin dan cuba mencari solusi kepada permasalahan perhubungan ini. Kemanakah kamu sekarang? Cuba memantau, stalkingin kamu ya. Tidak dapat tidur di waktu malam kerana memikirkan kamu. Nah, orang ini seseorang yang sedang dilamun cinta, kini tidak dapat tidur malam, memikirkan kamu sepanjang malam. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. I like to sneak peek at you when you are less aware. Nah, orang ini sering-seringan curi-curi lihat ya, curi-curi pandang ketika kamu agak tidak sedar ya. Mungkin ini untuk kamu yang ada pertemuan secara langsung ya, bukan untuk kamu yang long distance relationship. Orang ini sering mencari celah untuk memantau, melihat kamu. Daripada lirikan matanya curi-curi lihat ketika kamu tidak begitu menyadari ya, yang dia sedang mencuri pandang untuk melihat kamu. Orang ini sering melakukan ini atas dasar apa? Kepo teman-teman ya, ada sikap penasaran daripada si dia. Di sini saya melihat teman-teman ya, beberapa di antara kamu mungkin ya berdiri dengan seseorang yang masih lagi muda, dia masih labil ataupun umurnya sepantaran dengan kamu. Tetapi saya lebih menangkap ya, beberapa di antara kamu di sini mungkin agak berusia, berdiri dengan seorang yang jauh lebih muda. Nah, tidak semua teman-teman ya, dan beberapa di antara kamu yang lain mungkin ya berdiri dengan seseorang yang sudah dewasa dari segi umurnya. Kita lihat lagi. Nah, our differences did not change how I truly feel for you. Orang ini tetap mengatakan ini kepada kamu ya, dari segi perasaannya. Seseorang yang sedang dilamun cinta. Walaupun ada perbezaan di antara kamu dan dia, ini tidak merubah ya apa yang dia rasakan buat diri kamu. Cuma dia tidak dapat bertindak kerana ada perbezaan ini. Maka dari segi tindakan, dari segi usaha, perjuangan, dia tidak melakukan apa-apa. Tidak dapat bergerak. Can't move much in this relationship. Tetapi daripada segi perasaan, perbezaan kita ini ya tidak akan merubah apa yang dia rasakan untuk kamu. Saya menangkap energi seperti orang ini ya, baru menyedari secara perlahan-lahan, walaupun kamu yang banyak mengejar ya di awal perhubungan, mungkin dia baru menyedari yang dia kini sudah mulai ya jatuh cinta dengan kamu. Nah, ini yang membuatkan dia agak kesal ya, mengapa tidak dia perjuangkan, atau mungkin ada perbezaan di antara kamu dan dia di sini. I love you for what you are. Orang ini tidak mahu kamu berfikir yang macam-macam. Dia mencintai kamu seadanya. Tidak kira lah ya teman-teman ya, sama ada kamu seorang yang cantik, seorang yang kurang cantik, mungkin kamu berbadan gempal, mungkin kamu berbadan terlalu kurus, mungkin kamu tidak mempunyai ketinggian, mungkin kamu pendek, apapun itu, mungkin kamu botak, sedikit rambut, does not matter. Pada mata dia kamu ini tampan. Pada mata dia kamu ini cantik. Dia sangat suka ya kepada kemahiran, kebolehan kamu. Dia merasakan kamu ini sangat kreatif dan dia merasakan kamu ini above itu seperti di atas semua orang yang pernah dia kenali. Maka dia mencintai kamu seadanya.
Orang ini melihat ya kualitas-kualitas di diri kamu dengan sangat jelas. Dia menghargai kemahiran kamu, kreativiti kamu, yang mungkin kamu sendiri tidak menyedari ya, tetapi dia mencintai kamu seadanya. Nah, ini adalah ungkapan daripada kata-kata si dia ya, seseorang yang sedang dilamun cinta. I wish I could kiss you. Wow, untuk kamu yang tidak pernah mempunyai sentuhan fisik ya, orang ini sering berimajinasi memberikan kamu sebuah ciuman. Tidak semestinya di bibir ya, mungkin di pipi, mungkin di dahi ya. Orang ini seperti wujud rasa sayang. Sebelum ini mungkin dia mengambil kamu sebatas hiburan, tidak benar-benar falling in love. Tetapi ketika ini mulai menyedari dia jatuh cinta dengan kamu, every day I love you, dan kini sudah seperti terikat ya dari segi emosi dari orang ini yang seperti berhasrat ingin memberikan kamu sebuah ciuman. Nah, untuk kamu yang pernah berhubungan fisik, dia kembali ya mengingati momen-momen yang seperti itu dan seperti ingin memberikan kamu sebuah ciuman. Mungkin untuk kamu yang sudah lama tidak bertemu, mungkin ini adalah pasangan kamu sendiri yang terpaksa ya berada di luar pulau, di luar kota, di luar negara untuk bekerja, dan dia sangat menginginkan ya sebuah sentuhan fisik dengan kamu dan ingin memberikan ciuman kerinduan daripada si dia. Nah, saya merasakan entah kenapa ya, jika ini adalah hubungan baru, kamu dengan orang ini mungkin tidak pernah bersentuhan, orang ini sering memandang bibir kamu. Dia merasakan kamu seorang lelaki atau seorang perempuan yang mempunyai bibir yang sangat seksi. Dia sangat suka ya, curi-curi pandang itu tak semestinya memandang wajah kamu. Dia mungkin juga curi-curi pandang melihatkan bibir kamu. Dia sangat geram teman-teman, seperti merasakan bibir kamu ini sangat seksi. Nah, itu energi yang saya tarik di sini ya. Mungkin tidak akan resonate dengan semua orang, tapi saya bacakan apa yang saya tarik di sini. I'm sorry, I hid my true feelings from you. Beberapa di antara kamu di sini ya, saya merasakan orang ini bukan tidak mencintai kamu, tetapi sebenarnya sangat mencintai kamu, tetapi berlakon ya, seperti dia tidak mencintai kamu, terpaksa menyembunyikan perasaannya. Nah, di sini pelbagai contoh boleh diberikan, mungkin kerana kamu sudah memiliki pasangan, ataupun dia mungkin tidak selesai dengan pasangannya. Begitu ya, membuatkan dia sedar dia jatuh cinta, sedang dilamun cinta, tetapi atas alasan-alasan tertentu, cara yang betul, dia tidak dapat mengungkapkan perasaan sebenarnya kepada kamu. Kerana ini adalah bercanggah dengan dari segi agama dan tidak sesuai ya, mungkin kondisi masing-masing yang mempunyai pasangan ataupun ada yang baru berpisah. Mungkin ada sesuatu seperti itu ya yang membuatkan dia terpaksa tidak mengungkapkan hasrat sebenar di hatinya. Maksudnya cinta secara diam-diam. Nah, teman-teman, kita akan lihat lagi menggunakan kad ini ya. Kita akan cuba lihat dengan lebih dalam ya. Apakah lagi yang dia rasakan ke kamu saat ini sehingga dia dilamun cinta? Apakah lagi yang dia rasakan sehingga dia dilamun cinta? Apakah lagi yang dia rasakan dari diri kamu yang membuatkan mungkin ya akhir-akhir ini kurang komunikasi, tidak ada pertemuan ataupun apa saja ya, tetapi semakin hari dia semakin jatuh cinta dengan kamu. Kita cuba lihatkan ya, apakah yang mendorong membuatkan dia saat ini dilamun cinta oleh kamu. Kita akan lihatkan ya. Support. Wow, teman-teman, orang ini merasakan ya kamu banyak support si dia. Saya menangkap daripada kad ini ya, daripada segi finance. Banyak support dari segi finance. Entah mengapa ya, di permulaan perhubungan orang ini mungkin ya banyak mengambil wang kamu. Kamu banyak membantu dia dari segi keuangan. Maka ini memberikan kamu gambaran yang dia tidak mencintai kamu, dia hanya jatuh cinta dengan keuangan kamu. Tetapi apa yang tidak kamu sedari, ya mungkin di tahap awal cinta dia tidak begitu kuat seperti saya sebutkan awal tadi. Nah, apatah lagi kamu sering-seringan membantu daripada segi keuangan. Tetapi dengan selalu melekat dengan kamu ya, secara tidak sedar ada pertumbuhan dari segi emosi. Apatah lagi ya jika kamu mungkin tidak semua yang ada hubungan fisik dengan orang ini. Ada pertumbuhan dari segi emosi. Nah, ini akan jadi sangat complicated ya, jikalau orang ini atau kamu yang sudah memiliki pasangan. Ini benar-benar akan menjadi sebuah cinta yang menyakitkan, walaupun kamu baru menyadari yang dia benar-benar sedang dilamun cinta oleh kamu.
maka bakalan orang ini akan sering-seringan mencari kamu. Bukan sahaja kerana uang, kerana support yang kamu berikan, tetapi mungkin sudah mulai jatuh cinta. Nah, jikalau di sini kamu dengan dia mungkin ada pasangan, ini akan merumitkan koneksi kamu di antara dia. Salah satu terpaksa berundur, mematikan komunikasi, atau sebab kamu tahu ya, ini hubungan yang tidak memungkinkan. Maka di sini berbalik kepada kad di atas ya. I'm so lost without you. Hubungan yang terpaksa dikorbankan. Orang ini dapat merasakan ya, sebelum ini mungkin kamu support dari segi material, bagi bantuan keuangan. Tetapi kini emosi si dia mulai melekat dengan kamu. Kamu lihat dua tangan yang genggam dengan begitu kuat, menunjukkan ada ketertarikan, kemelekatan emosi yang sudah terbentuk daripada di awal perhubungan yang tidak meledak-ledak mungkin dari dia. Cuma kamu mungkin cuba membantu ya kerana belas kasihan, bantu dari segi keuangan, tapi apa yang tidak kamu sedar, perasaan ini mulai bertumbuh. Emosi ini seperti mulai bertumbuh. Nah, ini membuatkan kemelekatan energi. Nah, hubungan ini akan sangat complicated jika salah satu daripada kamu sudah memiliki pasangan. It's going to be very tough. Energi yang berat. Kamu sesuaikan ya. Dan saya juga menangkap energi ada beberapa ya. Mungkin ini mantan isteri, mantan suami yang masih lagi support. Mungkin kerana ada anak-anak. Maka dia masih membayar alimony ya. Seperti membayar, apa dipanggil dalam bahasa kita teman-teman ya. Lebih tepat lagi. Seperti ada pembayaran yang perlu, seperti nafkah ya. Memberi nafkah jikalau ada anak-anak yang bersama. Nah, tiba-tiba kerana sering-seringan memberi nafkah ini, wujud kembali cinta lama di antara kamu dan dia. Saya juga menangkap sedikit energi seperti itu, dan ini akan menjadi lebih complicated jika pasangan kamu ini sudah kembali bernikah. Akan menjadi sangat complicated. Saya menangkap sedikit energi itu ya. Semua ini terjadi kerana komunikasi, teman-teman. Communication ya. Ada sesuatu dengan kamu dengan dia yang diungkapkan. Kata-kata kamu yang seperti membangun buat si dia, membuatkan dia tersedar. Kata-kata yang begitu indah yang mungkin tidak dia dapat daripada orang di sekelilingnya atau pasangannya. Kata-kata yang membina, kata-kata yang membangun. Bukan sebatas kritik saja, tetapi benar-benar memberikan nasihat dan dukungan. Orang ini ya mempunyai pemikiran yang selaras, pemikiran persefahaman yang selaras dengan kamu. Maka apabila ada persefahaman seperti ini sering-seringan ya akan membuatkan dia tidak selesa dengan orang lain. Maka orang ini bakal mencari kamu kerana begitu tertarik dari segi emosi dan intelektual. Saya merasakan beberapa di antara kamu ini kembali terkoneksi oleh kerana komunikasi ini. Mungkin sebelum ini komunikasi sedang jeda dihentikan, tetapi kembali terkoneksi ya, kembali berkomunikasi akhir-akhir ini yang membuatkan rasa support, dukungan ini semakin kuat. Wow, ada penyesalan teman-teman. Ada penyesalan kerana dia tidak dapat memberikan sebuah kata putus. Orang ini berbelah bagi ya, tidak tahu apa yang harus dia pilih. Sama ada kamu, pihak ketiga, sama ada kamu, pasangannya, pasangan kamu, apapun itu. Kamu sesuaikan dengan kondisi kamu. Yang pasti ada penyesalan yang membuatkan dia benar-benar uring-uringan, sakit kepala, benar-benar pusing. Dia cuba membatasi komunikasi dengan kamu sehinggalah dia dapat mencari jawapan. Ada yang sudah memblokir, tidak membuka blokiran, atau dia merasa bersalah ketika dia memblokir kamu. Ada energi penyesalan yang dia terpaksa lakukan bercanggah dengan keinginan di hatinya. Mungkin dia tidak ada hati untuk memblokir, menghindar dari berkomunikasi, tetapi terpaksa melakukan ini. Nah, ini mungkin energi kamu atau energi si dia. Kerana mungkin kamu merasakan, saya tidak boleh mengganggu dia kerana dia sudah ada pasangan. Atau dia yang merasakan dia tidak boleh mengganggu kamu kerana kamu ada pasangan. Ini cara terbaik. Energi penyesalan. Masih dalam sebuah proses untuk kembali pulih, untuk kembali healing, menerima situasi seadanya yang hubungan ini mungkin tidak memungkinkan. Begitu teman-teman ya. Tetapi tidak dapat dinafikan dari segi perasaan, dia memang dilamun cinta. In fact, every day I love you. Nah, cinta itu tidak seharusnya memiliki, maka dia memendam perasaan ini. Kita sudah melihat tadi ya, I'm sorry I hid my true feelings from you. Beberapa di antara kamu yang masih berkomunikasi tetap menafikan
perasaan ini. Sama ada kamu yang menutupi perasaan kamu yang sebenarnya kepada dia. Contohnya kamu mencintai dia, tetapi kamu suruh dia pulang. Kamu kata dengan dia, saya tidak mencintai kamu. Saya hanyalah mungkin orang masa lalu kamu. Saya hanya di sini sebatas seorang teman, seorang kawan. Atau dia yang mengutarakan ini kepada kamu. Ini yang membuatkan energi penyesalan, konflik batin, melakukan sesuatu yang bercanggah dengan keinginan di hati. Kita lihat lagi ya. String. Teman-teman, beberapa di antara kamu di sini yang sedang dilamun cinta, malahan apa yang kamu lakukan adalah memutuskan hubungan ini. Kerana kamu tahu walaupun kamu dilamun cinta, everyday I love you, tetapi hubungan ini tidak akan ke mana-mana. Bakal menyakiti. Di hujung jalan nanti, bakal menyakiti kamu ataupun bakal menyakiti dia. Saya tangkap energi seperti ada beberapa di antara kamu ya. Ini energi yang sangat berbeza ya. Yang diputuskan seperti digantungkan tanpa tali begitu. Mungkin ada beberapa di antara kamu yang baru bernikah tidak begitu lama, mungkin juga ada yang hamil ya, tetapi terpisah. Hubungan yang diputuskan. Entah mengapa ya, saya menangkap sedikit energi itu. Ada yang hamil ataupun yang baru bernikah tetapi diputuskan. Bergantung tanpa tali. Dibiarkan begitu saja, seperti sikap yang benar-benar tidak bertanggungjawab. Nah, ini mungkin ya tidak untuk semua orang, hanya untuk beberapa sahaja. Dan saya merasakannya, walaupun ada yang sudah diputuskan di sini, tetapi perasaan itu masih menyambung. In fact, apa yang terjadi adalah semakin hari semakin dilamun cinta. Sangat natural ya teman-teman, kita akan mengejar sesuatu yang tidak dapat kita gapai. Kita akan mencari sesuatu yang kita tidak dapat miliki. Kita akan cenderung menghargai sesuatu yang tidak ada. Tetapi apa yang ada di depan mata kita tidak akan hargai. Ada yang tidak berterima kasih, tidak mensyukuri. Nah, ini memang secara alami, kita manusia memang begitu. Maka di sini teman-teman ya, setelah putus, baru jatuh cinta, baru menyesal, baru disedarkan, ingin kesempatan kedua untuk memperbaiki hubungan. Baru menyadari yang dilepaskan adalah orang yang dicintai. Nah, di sini termasuk kondisi hubungan yang seperti itu. Kita akan lihat lagi teman-teman ya. Ada kondisi hubungan yang seperti itu ya, setelah diputuskan, pemergian seseorang dari kamu ataupun kamu pergi dari dia, baru menyadari cinta ini wujud. Kenapa teman-teman? Kerana ini, passion. Masih ada kegairahan di antara dia dan kamu di sini. Masih saling mencintai satu sama lain. Passion itu masih ada ya, ketertarikan itu masih ada, walaupun kamu lihat kad ini bersebelahan, walaupun setelah diputuskan. Saya harap jelas di sini ya, dapat dilihat dengan baik ya. Menyesal setelah diputuskan. Masih ada ketertarikan ya, ini yang energi yang ingin memberikan kamu ciuman, ingin memeluk dan sebagainya. Kita lihat lagi ya. Apakah lagi yang dia rasakan ke kamu saat ini sehingga dia dilamun cinta? Nah, ini teman-teman, kad ini mengkonfirmasikan lagi kad pertama ini. Bingung, confused. Dia uring-uringan, tidak dapat memberikan kamu sebuah keputusan. Jikalau ditanyakan mengapa tidak berjuang, tidak bertindak, kerana dia tidak tahu apa yang harus dilakukan. The Hangman tadi menunjukkan dengan jelas. Dia ingin membuat sebuah langkah ya, langkah pertama, step one. Tetapi dia tidak yakin, tidak tahu bagaimanakah caranya. Begitu confused akan apakah yang harus dilakukan di sini. Dia tidak tahu sebenarnya bagaimana untuk menyelesaikan isu-isu internal di pihak si dia. Nah, apatah lagi untuk memberikan kamu sebuah jawapan yang pasti. Teman-teman, di sini ada beberapa angka ya yang saya tergerak untuk beri. Kamu cuba dengarkan ya. Angka 1, angka 2, angka 22, angka 4, angka 20, angka 19, angka 10, angka 15, angka 14, angka 5, angka 21, angka 3. Itu saja teman-teman. Apakah lagi yang dia rasakan ke kamu saat ini sehingga dia dilamun cinta? Cemburu.
Daripada kad yang berangka 21 ini ya, saya menangkap sama ada angka 21 atau angka 3. Okey, 3 angka teman-teman. Angka 1, angka 21 dan angka 3. Orang ini sangat cemburu. Sedang cemburukan kamu, takut mungkin kamu ke lain hati, mungkin kamu sudah tidak mahukan dia lagi dan tidak akan memperjuangkan dirinya. Kamu sudah tidak mahu lagi memberikan dia perhatian, tidak menganggap dia ini penting lagi buat kamu ya. Bukan saja ada perasaan yang bingung, sedih, tetapi dia juga merasakan yang kamu sudah tidak mencintai dia lagi. Dia seperti sangat cemburu saat ini. Bottom of the deck di sini ada angka 31, hope. Seseorang yang masih berharap. Walaupun ya mungkin hubungan ini tidak memungkinkan, sama ada ini adalah kamu yang masih berharap ataupun si dia yang masih mengharapkan sebuah pembaikan dalam hubungan ini. Seperti kad The Judgment ya, energi Libra tadi. Baik teman-teman, kita akan lihatkan apakah yang bakal terwujud buat kalian berdua ke depannya nanti. Apakah yang bakal terwujud buat kalian berdua ke depannya nanti. Apakah ada pintu yang bakal terbuka? Atau sesuatu yang bakal berlaku? Atau masih akan berjalan ya seperti ini? Kita lihatkan ya. Apakah yang bakal terwujud buat kalian berdua ke depannya nanti? Oh, ada 2 kad yang keluar ya. Okey, dan saya akan tarik kad ketiga ini. Okey. Terlihat seperti akan ada sebuah perubahan yang mendadak, teman-teman ya. Kad pertama yang loncat adalah ascending. Beberapa di antara kamu akan meneruskan hidup ini walaupun kamu masih ada perasaan cinta ya kerana bersebelahan dengan twin flames, sangat tertarik akan dirinya, tetapi kamu mungkin akan berusaha untuk move on atau menjalankan kehidupan kamu yang sehariannya, mungkin memfokuskan kepada kerjaya, keluarga, memperbaiki diri, dan dia juga mungkin akan melakukan ini. Tetapi di sini ada tarikan twin flames, teman-teman. Nah, ini berlaku dengan secara mendadak. Beberapa di antara kamu mempercepatkan proses ini. Maksudnya sengaja memberikan perubahan yang mendadak kepada si dia. Bertegas agar dia pergi dari kamu atau kamu pergi dari dirinya. Kamu seperti bertegas ya, bertindak memberikan perubahan atau dia memberikan kamu perubahan yang sangat dingin secara mendadak agar kamu pergi meninggalkan dirinya. Kerana dia merasakan tidak ada cara lain ya untuk membuatkan kamu patah hati contohnya. Maka dia sengaja melakukan ini secara mendadak agar kedinginan ini dapat kamu tangkap dan kamu mungkin pergi meninggalkan. Terpaksa melakukan ini ya, mungkin kerana hubungan ini hubungan yang berisiko, ada perbezaan atau hubungan yang tidak memungkinkan. Tetapi yang pasti teman-teman, kad di tengah menunjukkan apa? Tarikan twin flames. Wow, beberapa di antara si dia mungkin akan hadir lagi di dalam hidup kamu. Memberikan apa yang kamu inginkan. Nah, ini bukan untuk semua orang ya. Beberapa akan move on, akan ada kemajuan diri dan beberapa lagi energi yang lainnya bakal hadir. Nah, ini adalah sebuah proses yang panjang ya. Kapal yang berlayar ini berlandaskan apa teman-teman? Berlandaskan tiupan angin. Maka ini adalah perubahan yang slow. Dia bakal datang kepada kamu, tetapi pergerakan si dia ini perlahan, tetapi pasti. Beberapa di antara dia yang mungkin sudah menarik diri, akan ada kehadiran si dia, sesuatu yang kamu inginkan. Ada kemajuan yang perlahan tetapi pasti. Dia akan datang untuk clear ya, untuk cuba clear isu, moving on closure issue, akan cuba clear isu yang ada bersama dengan kamu dan mengungkapkan sesuatu yang sudah lama ingin kamu dengarkan. Mungkin sebuah penjelasan bagi menjelaskan isu-isu di antara kamu dan dia. Nah, beberapa lagi saya merasakan dengan tergesa-gesa melakukan perubahan yang mendadak agar terpaksa ya, memaksa kamu atau memaksa dirinya pergi meninggalkan hubungan ini. Untuk kamu yang hubungan tidak memungkinkan teman-teman, mungkin masing-masing mempunyai pasangan atau salah satu daripada kamu sudah mempunyai suami ataupun isteri ya, maka di sini kamu mungkin ada niat tidak mahu merosakkan rumah tangga orang lain dan dia juga begitu ya. Harapan si dia ke depannya buat kamu. Apa pun yang dia lakukan di sini, walaupun agak kelihatan kejam ya, meninggalkan kamu, terpaksa memilih untuk pergi, ini adalah sebenarnya kunci kebahagiaan masing-masing. Dia merasakan ini adalah jalan yang terbaik, solusi yang terbaik. Jikalau dia tidak melakukan ini, bakal akan ada yang disakiti. Nah, khususnya untuk kamu lelaki yang menontonnya, kamu akan ada outward thinking yang juga turut memikirkan bukan hanya kepentingan diri kamu,
tetapi kepentingan, apakah kesannya kepada orang-orang di sekeliling kamu. Maka kamu mengambil kunci ini untuk bertindak melakukan yang terbaik. Mungkin ya, walaupun kamu mencintai dia, kamu pendamkan saja. Kerana mungkin dia sudah beristeri, sudah bersuami, something like that ya, kamu terbalikkan jika kamu seorang wanita yang menonton. Kedepannya nanti orang ini hanya mengharapkan wujudnya kebahagiaan di rumah tangga kamu, di kehidupan kamu. Mungkin jikalau kamu single, janda atau duda, mencari atau menjumpai seseorang yang pantas mencintai kamu, menjaga kamu dengan baik. Ini harapan si dia. Kita lihat lagi ya, dan dia percaya orang seperti kamu bakal ya menjumpai kunci ini. Akan ada solusinya, akan ada jalan keluarnya, akan ada pencerahannya buat kamu di sini. Kita lihat lagi ya, harapan si dia. Ketenangan teman-teman. Dia tidak mahu menghancurkan kamu. Nah, mengapakah begini? Kerana orang ini bukan orang yang mementingkan dirinya. Dia mengorbankan perasaan yang dia miliki kepada kamu ya. Jatuh cinta dengan kamu setiap hari. Tetapi dengan memberikan kamu kebahagiaan ini adalah jalan yang terbaik. Dengan ini kamu dengan dia dapat sama-sama tenang. Tidak akan ada kacau bilau di keluarga ya. Apatah lagi jika melibatkan anak-anak. Tidak akan ada kacau bilau. Dia tidak mahu merosakkan ya kebahagiaan keluarga masing-masing. Kita lihat lagi ya, harapan si dia ke depannya. Getting right information. Sepertinya orang ini masih akan memantau kamu teman-teman ya. Dia masih akan mencari tahu akan diri kamu, memastikan kamu baik-baik. Kerana dia mencintai kamu walaupun tidak dapat memiliki kamu, maka dia akan pastikan kamu bahagia. Orang ini akan sentiasa menjadi seorang rakan, sahabat, TTM, teman tetapi mesra yang akan menua bersama dengan kamu. Orang ini sentiasa akan berada di sisi kamu, di samping kamu, walaupun pasangan sah kamu sendiri pergi meninggalkan. Dia akan sentiasa ada buat kamu. Every day I love you. Sentiasa akan mencintai kamu seadanya ya. I love you for what you are. Kita lihat kad yang terakhir di sini. Apakah yang dia harapkan ke depannya nanti bersama kamu ya? Remain positive teman-teman. Apapun keputusan yang sudah diambil atau bakal dibuat ya, bersikap positiflah. Kamu tahu sebenarnya orang ini cintakan kamu atau tidak. Kerana ada ya perkara-perkara tertentu dalam hubungan yang membuatkan hubungan ini semakin hari semakin complicated. Perasaan yang tergantung. Nah, jikalau lebih mendesak, orang ini bakal pergi meninggalkan. Saranan saya jangan mengejar, jangan mendesak. Kalau jodoh tidak akan ke mana teman-teman. Apa yang perlu kamu risaukan? Ya, berpasrah saja. Apatah lagi jika kamu adalah wanita yang menonton, biarkan dia perjuangkan kamu dan berikan dia waktu teman-teman untuk perjuangkan kamu, not according to your time ya, according to his time. Jika dia seorang lelaki yang sedang kita bincangkan, berikan waktu kepada dia, jangan membuatkan dia seperti disudutkan. Nah, teman-teman kamu lihat, ke depannya nanti apa yang dia harapkan adalah dia akan berusaha tanpa sebarang push ya daripada pihak kamu. Dia bakal memberikan sebuah usaha. Cuma usaha orang ini akan secara perlahan. Seperti bot tadi ya, perlahan tetapi pasti. Nah, ini bukan tertakluk kepada waktu yang kamu berikan, tetapi tertakluk kepada waktu si dia. Ketika dia bersedia nanti, mungkin daripada segi keluarga, dari segi keuangan, dari segi kerjanya, semuanya sudah teratur. Ketika momen itu tepat, teman-teman, dia akan datang kepada kamu dan memberikan sebuah tindakan. Kedepannya dia memang sudah merencanakan ini, cuma belum dilaksanakan kerana ini ya, Eight of Swords. Maka teman-teman, saranan saya, be patient. Jikalau kamu merasakan ini agak sukar untuk kamu teruskan, jangan kamu tunggu orang ini. Jikalau kamu merasakan sudah banyak waktu yang dihabiskan ya, membuang waktu kamu, maka kamu teruskan saja dengan hidup kamu. Kamu tidak pernah akan tahu ya, bakal ke depannya nanti bagaimana. Kerana tidak ada yang pasti teman-teman. Kita lihat lagi ya. Bacaan daripada energi kad-kad ini juga tidak ada yang pasti. Kerana energi kartu-kartu ini akan berubah-ubah. Baik teman-teman, kita lihatkan di sini ya. Di sini ada huruf D, Delta, W, Whiskey, H, Hotel, S, Sierra. Ini mungkin initial kamu, mungkin initial dia. Mungkin juga nombor plat kenderaan. E, Echo,
N. Norway, L. Lima, O. Oscar. Mungkin ada huruf-huruf ini ya di namanya ataupun di nama kamu. M. Mike, C. Charlie, dan terakhir sekali ada huruf Q. Q. Quebec. Q, C, D, W, H, S, E, N, L, O, M. Teman-teman, ini saja inisial yang hadir dalam pembacaan hari ini. Saya harap jelas ya. Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Sentiasa bersemangat. God bless you all and keep spreading the love you guys. Salam sayang dari saya and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.